әрқайсымыз үшін. Өзіңді барынша бостандықта, еркіндікте ұстап, қорғаншылық сезімін сезін алатын бір орын бар. Бұл даналық сөздер. Сенің жүрегіңнен орын алатын жер. Ол жерде бала отбасы үшін бақыттың кілті, оны шексіз сүйеді. Оның әр қадамына, әр табысына риясыз қуана. Ата-ананың шаңырағының шаттығын, отбасы жылулығын сезінген жан ең бақытты адам. Әр қашан балаларды шын көңілмен түсініп, оларға қолдау көрсетіп, сенім білдіре білу керек. Бұл барлық істің жалғасы мен бастауы.